ungena Stellenbosch. Umama uMatshoba nguSithobo. Amane ezovisit. Nge-Mother's Day asiphathela amaqabengwana apha kube mandi kuyeleni. Kanti umama uTshangane lo undiqwalasele egqithi ndamva sendibhitiza mama uMnyamana ngelaa xesha likamama Makhalanda. Ndihamba gqitha ke ngelo xesha ndingekatyi iipilisi. Ngelaa xesha ke mama uVice bade baoba kusichane gqithi bandixelela into yoba pho sikwafaneleke. Athi mama uMnyamana ndacaphuka kwi-convention eyayise Blue Downs. Wathi ndiloshumana ngayo ukuba kuweza ndacaphuka ndabaleka ndokuqonqozela ubuvangeli. Utsho phofu ngeli xesha siyongcwaba uba ufaneleke uxelela uDimasa. Ngelo xesha ke ndandiseyintakumbana ndiseyintakumbana ndimane ndikwazi umama Makhalanda kweza dolophu. Kanti umama uTshangane njengoba nejayiva nje ndimqwalaselanga undinothisile. Wade wangicacisela ukuba mama uMnyamana ndizawuza phaa kuni eKhayelitsha indlu yamnanza phaya ko-23. Kwahlaleka inguye nomama Maqanda abantu endibakhumbulayo baza kule ngwekazi inguMamhlane ndiyikomitini kaMamhlane ngelo xesha nabanye andinkqonkqoza ke la mantombazana andinkqonkqoza la mantombazana. Mama uTshangane ndiphawule nto enye ke nangoku andinkqonkqozayo. Kukho laa nto mos apha kuthi noba unxitywe ngumfundisi usilwanyana kuloo dolophu yakhe uza kubuya ukugqitha kuba indlela ingene ekontini. uTshangane ke wangene ekontini phambi kwesandla sikaMatshoba samkomidala ngo-97. Into yayizolo ke leyo kuthi thina abantu banxitywe ngo-70, 71. Komfundisi uTshabalala Chongweni yamane le ntombazana ipitshoza apha yide wena undicingise esiflethini walana. Le ntombazana tshintshe esi stayile sasesiflethini sawudibana naso kuthuthu mobu. Ngelo xesha ke mama uVice yayisithi ibhasi izongena kwaMangwane eMonti sidikhangela nini
siyahamba noChangane lo bomama kumande ecaweni otsala ifayile yomnyumana uChangane siyahambile naye simkomite uSixhobo wakhe phofu engumama uMamhlanje uMachoba kwela xesha ke mama uVice lo Madlali omama Makhanane kulungile ke bomama masiphathane kakubi kodwa singalibanga simane sicinga le Vespa sikade sihamba ebubini singalazi ukhanyisa kodwa wena wasinceda ngoba ubele bungaka ngokusinika unyana wakho yabona ke ngela xesha besingangwinisi ikwayari sophelelo esombela thina sasinguba abanyatauri hayi ukuze ndizabe ekhayelitsha ndaba lapha ecanga umama uNdiya nomama uNjambata sathi masitwasithi ndabeka indebe kuNdiya ndathi ndiyayishiyulanga ndiyaphi ekhayelitsha kuba zimasi ziyombela umanjayivana lukhona sibetha kunye sastep adabe nomlenze othi ke yena ke umanjayivana into ekhawuleze ndamkhumbula ngayo kuqala athi enkonkozo enjalo amane siphathela amaqabangwane ngeMother's Day uphindile enye into ufuna ukuyimamela into ethiwa ngumuntu uthi ke ngoku ndibhujele ngomnyamana ngo-23 baye ke beyirhamende phaa endlini kukhona abahlali kuzothiwa nje hamba kakuhle Magambo uyofika umbhele athi uChangane bomama lelithethwa advice into ngumuntu iphucukile ezofunzana batsho abantu balapha emakhaya bachatha bazobhalisa amagama uthi uChangane ugcwele kuthego angangqinele mama uNdlebe Gambo into endikhumbuleyo ngoba ndiqokelele ezirhamende sizapha bunamazwi buwathetha ngeli xesha ubungosihlala usithi bomama ndizayithetha phofu nangokulunda ndikatshintsha mama uVice ngumama usali phaa kwakho xa ungene apha enkonzweni awuzange zotyiwa sorhorho uze apha sizokufaka izambuku kwelaa nxeba ubuze phaa emnyango unalo bendimane ndiyithetha ke loo nto le nakoomama Machoba masingathi umama kuba ezonkqonkqoza koomama sibenze ipopi haze unobhala wam ke yayingudaweti unosakhelo mane ndiyithetha kanti ndithi bomama masilumke sithi xa sithetha lo mama unomzi wakhe noba ubethwe zizinto zomhlaba akasamhlanga ebusweni kodwa ngumama womzi wakhe lo masiqinga xa sithetha kanti uChangane loo nto igqinile wathi uChangane ndiyokhuza ngoomama phaa ndizogoduka ndiyofika umhlise umyeni wam wayivula loo ndima wathi kanti kunje wisile kuthiwa kustrongo nje wathi uChangane ewe kustrongo kodwa umama umnyamana walungisa abantu abaninji umama xa iphuma endlini yakhe esemanyameni akazanga esigebengeni uze kwabanye mama ayibamba ke mama uVice
Noma umuntu uyapitilisa na kodwa ibambe egameni lewani. Damkolasela lo mama chi, njengoba sipitilisa nje kolomanyana, kodwa unezinto azifake epokothweni. Bangaba kukho umuntu esitele mbosha. Uyakundixelela athi mama uBlacks kutshone saba ndidayi uMadlamini uzamxelela. Niyababona abantwana balapha emva kwami. Inhliziyo yami ibuhlungu wena Thomas Takamajini. Ithi iBhayibhile kuzawufika imini zonto bayingqondo zabantu abadala sisuka bantwaneni. Sithi zabantu abadala sisuka niyababona into abazi indlela bathe sisanga ngayo kuba baze kutanga wabo obhujelwe ngunini. Bayamazi umajayiva kodwa abamazi into yoba bangazuxhasa umngane wabo ebehamba nabo kwi-society. Masikhuleni bomama. IBhayibhile ayixoki ethi uzawubuza umshumayela lapha enjeni uTitoki kangumbona umshumayela. Kuthi iBhayibhile akutshona wasekanti ungani. Ngimaze ngolo hlobo ke-voice lentombazana bezosikhika abantu balela sona. Ibintombazana bengena nkathazo ebantwini kodwa ke bangabana umnantsikile noko. Kukho udadewabo apha uThixo yaziliphanga. Udadewabo ebemongile yena ngesi sigulo sekhensa. Madlamini mfazi kaNhlokwana. Ugulile udadewabo bonantsika. Ochangani wade wachofa kume ngatsho ebantwini. Wathi andisena brother senantoni ndinentsimbi apha kum nentontoni ngaphakathi. Wayesongiwa kunosidima lo kodwa ngoku unosidima nankelele emotion. Yabona uThixo liphamba. Unosidima wonge udadewabo iminyaka. Bamane besithi abantu unosidima wonga udadewabo nami ndiyazi loo nto athi kayidibana nami Chongweni athi Gambu usister wami kodwa kwenzekile kuloo minyaka udadewabo sikhweza naye uthi abangaphakathi ndine-clips ndakhutsha zonke izinto ngenxa yale cancer. ngoKristu inkosi yethu, amen.